Бұл жүйеден қамау мен азап күттім. Сөзге тоқтау жол еді қазақтықтың. Шындықты жеткізетін жалғыздарына. Мен біргемін, мен азаттықпын. Шындық үшін қамалып жатқан халқым бар. Шындық түбі алмас қылыштай жарқылдар. Алмас қылыштай сойып салар жалғанды. Азаттықтан қолдарыңды тартыңдар. Азаттықты шектесеңдер елімде. Сөз бостандығын жоясыңдар жерімде. Айтылған сынға құлақ асып тыңдаңдар. Болам десең демократия төрінде.